Pahinumdom, tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon. Maupay nga kulop ha aton ngatanan and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Aton kanan panhuybes na nga edisyon, pero para hadton waray napasok buwas nga adlaw, feeling Friday na hira. Kaupayan, no? Iton nga tulo ka adlaw nga libre ka na. Kadako hiton panahon para hiton pamilya, para hiton mga buruhaton, ano, hiton na tagsa-tagsa nga panimalay. Pero ayaw gad man kita hiton na uba, ano, para hiton sugad ha aton nga na-report man daman la kita hiton tag 8 hours hiton usa ka adlaw, kay kailangan makumpleto iton 40 oras hiton usa ka semana nga work. Sige, kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. Kumusta kita ngatanan? Kumusta aton mga nakauli na tikang ha ira trabaho? Pero kumusta gihapon aton mga ada pa hiton ira buhatan kay kinahanglan humanon iton ira work ngada yana nga gab-i para magin libre buwas nga adlaw. Sige, basta kami didi ha Radyo Pilipinas Borongan. Amo na inaabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para makapartner sakop hin 1 hour. Samtang padayon liwat iton aton pagkuha hin mga updates, mga balita, tikang dinhi ha aton dapit, bisan pa tikang hiton aton bug-os nga rehiyon, bug-os nga Pilipinas, bisan pa mga world news, ano. Labi na aton mga bagay, mga notisya nga may-ada kita talaga kalabutan, ano? Direkta nga nakakaapekto ha aton, for example. Sige. An iba talaga, naka-relax na yana, no? Kasi buwas wara na nira pasok. Nakakainggit din. Oo, tapos naman, didi naman ha Baybay Boulevard, kadamo iton mga tawo, kadamo iton mga nanmamarasyada, dara kay summer, giupay didto pagtambayan. No? Giupay didto pagpahangin. No? Siguro parehas naman iton didi hiton iyo tagsa-tagsa nga lugar, ano? Kay dinhi ha aton kadak-an man coastal iton mga communities. Dinhi ha aton probinsya. Hala, kulawan ko daw la anay. Kay kulawan ko la anay iton aton naman panahon. Bisan ko naglalagablab aton aton usa ka maghapon. Grabe naman talaga, ano? Aton kanan na sa kaadlaw. Hin sobra hin kapaso. Ta kay magdidiro-diretso pa daman ini ada, no? Kasi aada namiminta na iton nga sinisiring nga El Niño. Oo. Ala, ridge of high pressure area ya ada. Metro Manila, dinhi ha Visayas, Central Luzon, haros bug-os nga Pilipinas, maupay iton panahon dara hiton easterlies. May-ada la pira nga parte hiton Luzon affected hiton localized thunderstorms. So, iton aton naman na kadagatan. Okay, 1.5 meters iton pinakahitaas nga balod. Kun ha baga paborable para hiton pagbiyahe ha dagat, paborable gihapon, ano, para hiton aton mga parapangisda. Pero magkuan gad la gihapon, maghirot. And so far, waray man low pressure area nga namomonitor iton aton na DOST PAGASA nga posible maporma nga bagyo. As of today, wara. As in, mahamis iton kalangitan. May-ada la gudti nga mga dampog, ano? Pero generally clear. Asya nga ma-expect talaga kita hin mapaso nga panahon. And yes, hala, kulawan ko anay didi. Kanan ano ba ini hiya? Kanan real estate brokers. Okay. Congratulations hadton mga nanmasar. Okay. So, sitwasyon hiton aton naman probinsya, diri gud damo, ano, iton mga aadi ha gawas nga mga tawo. Probably, ano, dara kay mapaso iton panahon. Labi na adton tikang karo kanina, o tikang kanina haton mga alas 10 han aga. So, kun may-ada ata mga lakat, mas maupay buhaton hit yana nga mga oras. So, tikang kanina haton alas 4, no? Pero di, siring ko pa, diri damo iton aton iginkakahiribalag didi ha gawas. Sige, tapos ano naman iton aton latest nga mga balita, impormasyon, ada iton aton dida mga awtoridad, padayon iton pagbantay, maguti, madamo iton mga tawo, ano, iton aton seguridad, padayon nga gintatagad hiton aton naman mga awtoridad, pero nasiring it hira ha, diri nira kaya nga hira la, kaulangan may-ada partisipasyon iton komunidad para mahipabilin nga mahimyang iton aton tagsa-tagsa nga lugar. Kun ha baga, hi kita, nakita daman kita hiton, ano, nabulig kita hiton pag-iimati hiton sitwasyon. Ngan yun, iton ba nga diri kita nag-aalang dapat, ano, hiton pagsusumat ngada hiton aton naman mga awtoridad kun may-ada naton mga pinagdududahan nga mga gios. So, yada man. O, ta iyo yana nakikita dida. Iton paglilibot iton hit aton mga awtoridad, paglulusad ngadto hit mga komunidad. Ano, panginano hit seguridad, no? Kuan iti, ayan na, adton mga taga diin daw la adto nga mga pulis iton mobile force, taga second ba? Hala, kukulawan ko, tikang iton diin nga mga photos. Okay, Second Eastern Samar Police Mobile Force Company, iton ngani nga mga kapulisan nga adi ha Buenavista, Quinapondan. Kira iton it na iya-ada nga aton nakikita, no? Nalusad hira ngada hiton mga komunidad pagbantay hit pag-secure hiton mga residente. Ngan diri la pa daman nga tubtob nga nalabay, nakikipag-iristorya, no? So, sugad ngani hiton, may-ada ngani nakada hiton iyo lugar. No, kun may-ada niyo mga pakiana, gipwede hikamhit dida ha ira, no? Makipag-iristorya, no? Concern ha seguridad, ngan iba pa. And labi na yana, ano, mas visible hira dida hiton aton mga lugar, dida hiton mga barangay. So, mga mga pulis hiton Second Eastern Samar Police Mobile Force Company. Nagdudumargi pagpakusog hiton community awareness. Oh, pinaagi hiton Law and Crime Prevention Dialogue. Hala, nasingain hira. Ginpapakusog iton kolaborasyon ngada hiton komunidad. Tapos at the same time, may-ada hiton nira mga ginapapahamtang nga mga gudti nga mga impormasyon, talagudti nga mga impormasyon bahin hiton mga pagtagabalaod, labi na iton pagtaga-illegal nga droga, kanan anti-terrorism, tapos crime prevention, no, para la masiguro nga magigin mahimyang dida iton aton tagsa-tagsa nga mga komunidad. Kay nasiring hira, diri man nira kaya nga hira la. Kailangan nira iton kooperasyon hiton komunidad, impormasyon tikang hiton komunidad, labi na iton pagre-report hiton may-ada mga gintatahapan nga mga aktibidades, mga tawo man iton, kailangan matikang hiton komunidad. No? Asya iton it kaparte hiton ira transformation program. Hiton PNP, may-ada nira sinisiring nga PNP Transformation Program. Nga ginpapatuman, may-ada nira mga aktibidad, may-ada nira mga programa, no? Kay iton na panuyo hini nga magkamay-ada talaga kita hin secure nga komunidad. Alright. Hi, Ate Rusty. Hello, Ate Madi Daisy, listening to you. God bless you. Ingat, ingat, Ate. Always praying for you. Baya. Bilib ak hin ta iya mga anak. Mga human na ada, no, ate? O, may-ada na niya natrabaho abroad. Tapos may-ada niya bag-o nga nag-graduate. Ano adto? Dentistry adto, ate? Ate Madi, no? Tuloy lang ang laban, no, sa buhay. Marjun Roncales is watching. Hello, sir. Maupay nga afternoon. Hain daw la nagwa-watch si Sir Marjun. Oo, abri na baya iton aton pinakahiluag nga dance floor, aton gusto maki-ballroom. Joseph J. Alconaba Ayon is also watching. Tikang ha Hernani, usa daw man ini iton ira pinaka-busy, ano, iton ira dida Canugas Nature Park, nati kaupay man la iton dida, J. An amon han una pagkada, yana may-ada dida man latest dida nga mga improvement. No? Nasiring hiya, maupay nga kulop. Thank you, thank you for watching, Jay. Oo, iton ira Canhugas Nature Park. Idadasig ta daman talaga, ano? View pala dida. Instagrammable na. Oh. Say pa ka kuno nga dihiton kanan Facebook. Sigurado mapasar, ano? Glenda Badando Bahasan, hello, te, watching from Parañaque City. Pa-shout out to my Tatay Nilo ha Barangay Binuangan, hinay permi ha bukid. Inom permi hin tubig, tay, kay ano it, mapalnang iton paso, papahuway gad ha baryo. Ayaw permi dida ha bukid, nasiring hi Glenda. Para ngada kan iya tatay. Hin-o it imo tatay? Tatay Nilo. Okay, dida ha Barangay Binuangan. Oo, adton aton mga farmers dida, an aton mga parag-uma. Pag-adjust daman kamo, ano iton iyo trabaho dida hiton kaumhan. Dapat temprano, ano? Han permanente man ngani it hira temprano, ano? Nagkakape diretso para tipakadto naman ha bukid. Oh, ayaw pagsinagino hiton adlaw nga gipapasuoy ha pagkayana. No? Tapos kulop, dida na kon halag-halag na talaga, mga pasado alas 3. Okay na yun, hanggang past 5 nga trabaho. Kasi mapaso talaga iton panahon. As in, nakakalinop kaya, no? Alabok ng dagat, maupay nga kulop, Ma'am Daisy, mapaso nga duro didi ha NCR, National Capital Region, ha Fairview, Quezon City. Oo, maupay pa it didi ha aton, alabok ng dagat, kay may-ada pa naton didi nagkakasisirungan, ano, nga mga kahoy. Nakadi la ngani kita hiton puno hi kami didi, pagkakadi namon ha Baybay Boulevard, yadi la kami hiton kuan, didi la kami hiton ilarom hiton kapunuan, solve na kami. Mahangin na hiya, no? Ngay-an maupay na igtinambay. Tapos tipid ka pa. Tipid ka pa hiton kuryente. Ano, kasi pag-aadi la kita daman hiton sulod hiton aton mga balay, naku, nabirik daman, ano, iton aton mga kontador hin tiupay. So, kon gusto mo less gastos, pahangin ka na la. Ano, tikang talaga hiton nature. Tikang ha gawas nga hangin. Okay, sige, ngadi naman kita hin pira daman nga mga accomplishment hiton aton Eastern Samar Police. Again, congratulations. An aton ESPPO, ano, Best in Operations Review. O, tikang han tuig 2023 to 2025 nga accomplishment aton ESPPO, no? Hira adton pinakamaupay ha bug-os nga region. Ngayon an aton naman advisory group, kay kita adton nag-ikaduha daman ha bug-os nga region, no? Para kita makahabol, dapat hinabol ta pa adton number one, no? Okay. So, didi naman hiton aton didi nakuha nga balita, impormasyon. Okay, kadi unta, ano, may-ada kasi mga wanted nga mga naaresto, nga naaresto adton aton mga awtoridad. Actually, walo iton hira nga mga, dida la hin serye, ano, nga mga intel-driven operation, walo nga wanted person adton nadakop han aton mga kapulisan dinhi ha Eastern Samar, tapos duha adton provincial most wanted. So, aadi adton ira primero dida, aada han, hala, kalawan ko, basar hadton report han ESPPO, habot nga ginpakusog nga kampanya kontra kriminalidad. Adton ESPPO nga pinamumunuan ni Police Colonel Ernesto Macasil, malangpuson nga naaresto adton top most wanted person. Didi hin usa nga intel-driven manhunt operation ha Sitio Pungso, Barangay Paypayon, Oras. Sitio Pungso. O, sige, adto na in dapit ata iton may-ada bukid. Okay. So, dida ini han Martes nga adlaw kasangkulop may nira nadakop. Joint operation nga iginlunsad han Oras Municipal Police Station ngan sugad man adton intelligence unit han ESPPO. Ano, upod adton mga kapulisan daman han 801st Maneuver Company han Regional Mobile Force Battalion. So, adton ira nadakop, ini nga most wanted, hala, ikapira hiya nga wanted dida hiton aton mga awtoridad, kakalawan ko dida. Okay, hala. Kuan ini hiya, 59 anyos, nga alias Non la adton butang. Taga Barangay San Eduardo hiya. Ano, nga nakalista iton hiya rank number 5 municipal level, ngan rank number 9 hiton provincial level. Dida hiton listahan hiton most wanted hiton aton mga awtoridad. Ikasiyam hiya hiton bug-os nga probinsya, didto naman ha Oras, ikalima hiton mga ginbibiniling hiton aton mga awtoridad dara kay may-ada nira mga kaso. So, gindakop ini hi alias Non nga 59 anyos, basar hin warrant of arrest para hin kaso pa gud nga acts of lasciviousness, ano? Kanan kuan ini, may-ada sumpay hiton bayolasyon hit balaod nga nahatag hin proteksyon hiton aton kabataan ngan hin kababayen-an. So, iton rekomendado pa gud nga piyansa, 150,000 pesos para hiya temporaryo nga makagawas. So, yana ada iton hit mga awtoridad ngan iprepresentar ha korte. Ano? Tapos an usa pa, may-ada pa didi usa nga wanted gihapon nga tawo number 6, provincial level. So, kanina number 9, yadi naman number 6, yada ikasiyam. Ano daw la naman ini adton kaso? Ini naman, it yaadi iton aton screen, ano? Nga number 6 most wanted hiton aton probinsya. Maaram kamo kon diin ini nahisakpan? Didto ha Navotas City, kasangkulop nga adlaw. No, didto ini nahisakpan hadton aton naman mga otoridad. May-ada kasi daman niya warrant of arrest para hin kaso nga rape, pinaagi hin sexual assault. Rekomendado nga piyansa, 200,000. So, ini in ginngaranan la nga hi alias Rick, 46 anyos, construction worker, ngan residente na didto naman ha Santa Cruz, Metro Manila, pero most wanted iton hiya dinhi ha aton probinsya, dara hini nga kaso nga iya inaatubang. No? So, aada na daman ini hiton kamot hiton aton mga awtoridad. Kay asya man it nahitatabo, iton ngani nga kon may-ada mga nagpapakasala dinhi, ano, may nakakasala didi hiton aton mga komunidad, didi hiton mga baryo, nalayas, ano, so naabot naman iton panahon, di hira maaram, wanted na ngay-an hira. Dara kay ira man gintakasan adton kaso. Sige, an aton oras, may-ada na kita 34 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Para naman hiton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, we're saying malipayon nga kumpleanyo, naghuhulat la kami hiton iyo imbitasyon. Alright, adi balitaw an amon pahalipay ha iyo birthday song. Manuel Mingolio is watching. Maupay nga kulop, igkasi taga Oras. Ano daw la kon mauli ini? Kasi madali na iton patron dadaman ha Cadian. Taga didto ka hadto. Frederick Balbabuco, magandang hapon. Watching from Taguig City. Ada, gipapasuoy kamo didto, I know. Oh, siring ko pa, maupay pa didi ha aton kay at least iton ba nga may-ada pa naton mga kahoy, damo pa. So, ayaw naton pagpinamudla, no? Happy birthday to Ma'am Richelle Bandibas Robio. Yana ito niya birthday. Igkasi adviser ko and igkasi regional adviser hiton Philippine National Police. Adi liwat adton na girasahi man himo hin cake hi Ma'am Bea Tuazon Makabasag, yana iton birthday, happy birthday. Okay, naligbukan gad kita. Birthday yana ni Ate Lorna. Kan Kuya Bob's misis. Ate Lorna Kalima Rubin, happy, happy birthday. Waray gad la didi pag-aaringasa hi Kuya Boboy na, oo, naibitar ada hin pag-arwa hin birthdayhan. Balitaw, Ate Lorna, happy, happy birthday. Zimri Ramirez, happy birthday. Harani man la ngay-an na nagbo-birthday. Oh, hi Manuel Mingolio. Oo, Ma'am Daisy, taga Cadian, good. Oh, I still remember you naman. Nagkaabot kasi kita didto ha Libon, ha Anas, di ba? So, tanan nga mga nagbo-birthday yana. Enjoy your day, enjoy hit celebration, ngan magin malipayon, magin mapinasalamatan, ano? Sana gidami pa nga birthday iton iyo ig-celebrate. Permanente man asya iton aton wish, ano? Iton mga nagbo-birthday. Labi na kon aton mga suok, mga close sa aton, miyembro hiton pamilya, mga kasangkayan, permanente asya, ano, iton aton wish para hin dugang pa nga kinabuhi. Asya nga it pagbo-birthday, talaga dapat nagpapasalamat, ano? And nasiring hi Frederick Balbabuco, "Oo, ma'am, napakainit dito sa Taguig." Basta ako, gikuri ko damat talaga ilubon didto. Ano, didto ha Metro Manila, pero napipiritan la ak, syempre, pagkadto kay nakadto man an akon anak na school, kailangan man bisitahon at least once a year naman la kasi mahal man iton pasahe, no? Iton ba nga, iton imo ikakadto, danay masiring ka na, "Igpapadara ko na la," di ba? Pero kailangan talaga daman hira nga bibisitahon. Para naton aram iton tinuod daman nga sitwasyon hiton aton kabataan, ano, didto hit lugar nga ira gin-ieskwelahan. So, So, usually, pag nakadto ak, nabisita, permanente it pagpinanhimus. Pagpinanlaba. Oo. Asya it nanay, you know? Thank you for the hearts. An Tatay Ingo, nasayaw ka na dida? Tatay Ingo ni Sir Abner, maupay nga kulop. Kumusta man iton sulat? Mapaso gihapon, ano? Oh. Magpatron ngani, Tatay Ingo, diri nabungga. Kasi dapat kuno magtipid kita, no? Di ba may-ada mga kamanduan iton aton na mga lokal nga gobyerno, magigin simple iton mga patron, ano? Kaya para kita makapagtipid dara hiton krisis didto ha Middle East nga nakakaapekto naman ha aton. Sige, may-ada na la kita 20 minutos ugsa mag-alas 6 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, adi na aton diro-diretso nga mga pasayaw. Ate Merna Amboy Manggupit, gandang afternoon. O, hira daman pa dama ini iton madali na iton patron. Di ba, pagsusulod hiton Mayo, diretso na mga wala tuo iton patron. Bisan ngani hit yana nga Abril, may-ada liwat na mga nagtitikang hin mga pagpatron. Sige, basta magtipid na la anay kita, no, hiton yana nga panahon. Hi, Eman. Gandang afternoon. Thank you for joining. Pati hi Walter, hi Eman is watching from Cebu. Diri pa bakasyon. Walter Clint Balanon, thank you for joining. Pati Ate Chel, dida naman ha Basay. Basay. Good afternoon. Thank you for the heart. Nga nalipad. Ate Merna is saying maupay nga kulop. Ate Merna Amboy Manggupit is saying maupay nga kulop. Thank you for joining. And Fermin Hisuyot, maupay nga kulop. Adi, nagkikita ha im didi ha katalab-an. Samtang nahigop hin kape. Karasi ta kape. Nabitin na kanina kasi harapit na an akon work, an board work. Pero uni na la. Thank you for joining, Fermin. And kumusta iton aton mga taga Barangay Katalab-an didi ha Sulat? Didi it kanda Gov. Katalab-an, Sulat. And thank you, KBZ Archie Mosiños, for joining. And may-ada na la kita 8 minutos ugsa mag-alas 6. Ibig sabihin, naghihinangpos na kita hiton aton program. kabun-i, may kasagto, may kasanhi, karasa, pagkagahom, kon yaon ka, kurikong. Tinukban sa harong higas, tinusukan sa namok, purgas man o mga sudlot, labi na kon mga tagmok, madut-an kalasandapaw, tungaw man o mga kagaw, labihan kon matir-as, inurog kon sa ingas. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi, labi na kon makaton ini nga bun-i. Hudhura, kuskusa kon mahihimo, basi humuwas ini diretso. Babayi ngan lalaki kon kinakatlan, maghahanap-od sira sin kabulnganan. Bisan pa man tunok nga kabangdanan, kanra gud ini pagsusudtan. Tungod kay an makatuldi. Adi in maupay nga balita. Posible magkamay-ada na liwat rollback hiton presyo hiton mga petroleum products didi hiton maabot nga Abril 28. Sunod nga Martes. Rapit na. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi. Labi na kon makaton ini nga bun-i. Hudhura, kuskusa kon mahihimo. Basi humuwas ini diretso. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi. Labi na kon makaton ini nga bun-i. Hudhura, kuskusa kon mahihimo. Basi humuwas ini diretso. Babayi ngan lalaki kon kinakatlan, maghahanap-od sira sin kabulnganan. Bisan pa man tunok nga Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa panhuybis nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Coach Yufim Buna Jr., ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Siyahan han aton balita yana. Siyahan an aton balita. Police Regional Office 8, ginparig-on an Police Transformation ha 4th Rugby TD Summit 2026. Eastern Samar Police nasikmit aton Best Unit in Operations Review Award. Iginlunsad han Police Regional Office 8 aton ikaupat nga Joint Regional Advisory Group for Police Transformation and Development 8 Summit 2026. ngan sugad man Police Strategy Management Unit Family Conference ha Pro 8 Multipurpose Hall, Camp Ruperto Kangleon, Palo, Leyte, kakulop nga adlaw. An aktibidad nga may-ada tema nga Partners in Transformation, Champions of Public Trust, in gin-atenderan ni DILG 8 Regional Director Arnel Agabi, nga nagserbi nga guest of honor and speaker han okasyon. An nasabi nga summit amo in nagtutuyo nga pahugton adton kolaborasyon han advisory groups agod masiguro nga an serbisyo han Police Regional Office 8 in padayon nga natatapuran, epektibo, episyente, subay hiton panuyo hiton Peace and Order Agenda for Transformation and Upholding the Rule of Law kon Patrol Plan 2030. Ini in samtang an Pro 8 amo in nag-aandam ha pagsulod han institutionalization stage han performance governance system. Nagkaada liwat hin serye hin lectures para hadton pagpaupay han operasyon ngan estratehiya han kapulisan. An bahin ha institutionalization evaluation process audit amo in gintagad ni Police Lieutenant Colonel Wesley John Gonzales. An scorecard orientation iginpahamtang ni Police Major Leo Michael Meneses, samtang an nagtakol han Community and Service-Oriented Policing o CSOP amo hi Regional Director han National Police Commission, Attorney Orestes Sibay. Nagin highlight naman han aktibidad amo an pagpasidungog haton outstanding nga mga unit ngan individuals. Top three best units in operations review. An Eastern Samar Police Provincial Office kon ESPPO aton nakakuha han first place ha provincial city level, samtang an Palompon Municipal Police Station an nanguna ha municipal level. Ha top three best advisory group, an Leyte Police Provincial Office Advisory Group amo an top one, top two naman an Eastern Samar Police Advisory Group. Top three aton Samar PPO, samtang an Alang-alang MPS Advisory Group an nag-una ha nasabi nga kategoriya. Ha Best AVP Presentation, Audiovisual Presentation, Biliran PPO ngan Ormoc City Maneuver Force Company adton mga winners. Ha top three Best Advisory Chairperson, nanguna hi Honorable Florence Fawa Batula han NSPPO, ngan Miss Kina Mate han 805th Maneuver Company. Ginkilala naman aton Samar Police Provincial Office ngan Palompon MPS komo Best Police Strategy Management Units. Dugang pa aton Isabel MPS ha Leyte in kinarawat hin special award para haton best practice ha kategoriya han Municipal Police Station. Pinaagi ini nga mga inisyatibo, ginpamatud-an hiton Pro 8 aton ira padayon nga dedikasyon ha pagpaupay haton organizational performance ngan paghatag hin serbisyo nga nakasentro hiton katawhan ha bug-os nga Eastern Visayas. Ngan samtang ha lain naman nga balita, LTO mas iginpahirani pa adton serbisyo ha norte nga dapit hiton aton probinsya. Serbisyo mas ginpadagmit, an pagpahamtang. Ha tinguha hiton gobyerno nga mas mahipahirani pa adton serbisyo publiko ha mga residente, labi na sektor hiton transportasyon, in pormal nga na-operate na yana iton Land Transportation Office, District Office ha bungto hiton Dolores. Karuyag sidngon diri na kinahanglan nga magbiyahe pa hin harayo aton mga residente ha Dolores ngan paghigirani nga mga bungto para la makakuha hin lisensya o makarehistro han ira mga sarakyan. Ini nga inisyatibo amo in kabahin haton padayon nga pagpauswag han serbisyo publiko dinhi ha Eastern Samar, agod masiguro nga an mga proseso han gobyerno is magigin madagmit, mas magigin harani ngada hiton mga tawo. Sigon aton mga opisyales, adton pagkaada hini nga buhatan in dako nga bulig liwat ngada hiton lokal nga ekonomiya. Pinaagi hiton paglatag hin eksakto ngan legal nga mga dokumentasyon para hiton mga driver ngan tag-iya hiton mga sarakyan, mas masiguro liwat iton kahapsay ngan seguridad hiton kalsada hit probinsya. Adton LTO District Office amo in nahimumutang ha Barangay 10, Boulevard hiton Dolores. Sapit la hiton Municipal Gym. Abri ini tikang hiton Lunes ngada hiton ka-Biyernes nga adlaw, alas 8 it aga ngada hiton ka alas 5 ha kulop. Ngan pira hadton mga serbisyo hini, amo adton pag-surrender o pag-renew hin driver's license, pagrehistro hiton mga sarakyan, bag-o o renewal, pagbalhin hiton pagtag-iya o transfer of ownership hin sasakyan, pag-issue hin student permit, pagproseso haton mga duplicate license o ORCR, pagbalyo hadton vehicle details, motor vehicle inspection, ngan iba pa nga transaksyon ngan beripikasyon ha LTO. Kasumpay hini, gin-aaghat hiton ahensya it mga residente nga panhimulosan ini nga pasilidad agod malikyan adton kaabala ba hiton pagproseso hiton mga rekisitos hiton ira mga sarakyan. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic.